Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Iya, betemu baru kitai menyadi ba tusun ke sekali tu au. Tusun ke 15 nya iya. Lima tusun sepagi tu menyadi nadai ngawa laban aku nitihka jaku semaya enggau Albert. Aku sigi sanggup. Em. Aku nusun ketua ba nadai ngawa aku nusi aku sanggup amat men sera jebul tu tusi laban tu manah ku puas ati. Em bala peninga mega puas ati peda aku. Heh dah nyadi kitai bendar ketawa ninga tudah jebul ke belaban enggau orang da puak kelang. Menang meh iya tu tadi. Nya mah tuai rumah tak alit enda deh beratika. Nya. Menang urus, menang urus. Pia ku jaku bala orang, urus menang urus jadi enggau enti tuai rumah, urus menantu di. Nya nyepi ke tadi empu ninga nyebut urus, uru urus menyadi berasai enda nyamai ati tuai rumah. Berasai malu iya. Nya meh iya tadi lalu mansang ngagai anak iya ke indu. Nah sanggup deh jadi enggau nya endo. Apo apai. Ninga nya aku malu. Ninga orang nyebut urus. Nanang agi ke meda mua laki nya enda ngipak. Menang iya tau amat menang ba gelanggang tang iya enda menang ba ati aku. Baka ni ku tudah. Ih. Tanya baru, tanya baru. Pia ku tudah indu nya tadi. Anak tuai rumah. Nya. Nyu ngalih penemu nya menyadi nyu enda ingat ke semaya diri empu. Sekali nanya baru tudah tuai rumah. Nama tadi ngumbai diri empu enggai ngelaban tang diatu menang. Amat deka jadi enggau anak aku. Pia deh ku tudah tuai rumah nya bejaku nyuka merak-merak munyi ngagai tudah urus. Tang dalam ati nangi ge iya da menyadi enda ga tebangat endar. Nya meh tudah jebul ke enda enda munyi merening iya ngagai tudah pungga laban iya nemu pungga udah beduan iya. Mar orang baka urus tu baka jebul tu. Dedinga nanya baru tuai rumah. Iya nyadi ke menantu aku deh, urus. Laban nya udah semaya, udah danji. Ninga nya munyi nya menyadi, tudah jebul ngasai utai nya enda betul. Nya baru iya nyaut baru. Aah. Ngelaban amat ngelaban tu rumah. Sigi amat. Tang ukai aku ke ka jadi enggau anak dik enti aku menang. Ii nama nya munyi nya dah. Iya amat aku udah bedanji nyin enggau kaban aku ke ba tisi nyin ti aku menang iya jadi enggau anak dik tu rumah. Nyin iya. Tunjuk ke tudah jebul ngagai tudah pungga. Ulah seduai tu mayuh macham. Jebul ke ba kelang. Pungga ke kasuh bini. Wapo, pia ku tudah pungga reti si ukai aku. Enda aku tadi iya ka. Meda baka nya menyadi nya murang nyunda memunyi ninga utai nya ke charut. Iya sapa ke ngelaban ba kelang meku agih nya tadi, pia ku orang bukai ke nyaut. Deh enda baka nya aya enda baka nya. Nyin. Udah semaya kenuai betelai. Ti aku menang iya jadi enggau anak tu rumah. Tama kitu, tama kelang. Pia ke tu rumah. Meda jebul ke nunjuk ke tudah pungga. Peda deh menyadi tudah pungga ka menselit. Ari selepak kayu deh ke sengkar ke orang nyadi kelang enda ingat ke diri empu gemau. Tak menselit mentudah pungga menyadi da telekat ba perut. Kual kual ko kual tudah pungga ka ngulih kediri empu. Nya. Tama ke kelang enggai nyadi mansut kediri empu baru enggai mega nyadi nyup tetekal gasak ke perut nya. Nya mentudah apai tuai orang ke enggau duai berandau nyu bebendar. Ngeju ke burit tudah pungga ngambi ke ulih menselit tama ngagai kelang. Ulah seduai dua nya. Nya alai pungga lalu angkat laban ke nyu tegali udah ke tepesul ke tama agai kelang ka nyingkang nya enda ga dapat menyadi. Huh. Nya meh semua orang ke merening agai puak kelang siku kurus endar siku gemuk endar. Nyu bekelekik orang ketawa. Nya nyu belanda baru ke tu rumah ngagai anak iya ke indu. Nyin tadi kurus endu tu gemuk endar. Sanggup deh nya endu. Pia ke rumah. Oh nya enda meh aku sanggup apai. Kelalu nya kelalu. Ih enda enda enda. Endu pah renggai meh aku. Anang agi nya belaban enda gemuk nya tadi. Nya. Nya jaku indu nya. Nya alai. Datai tudah pungga dia nya tudah pungga lalu nelai tudah jebul. Nama nih madah ke aku tadi akan. Enti ke dasuh aku. Ii enggai nyadi baka nya akan ah. Enda ku ka ngelaban orang tadi salah baka nya akan salah. Ni alah belaya berekak berebut ke indu. Jai endar berita nya akan. Kila baka tu ku berita bai kita. Eh ulih iya berekak nya dah. Ulih iya belaya bini iya nya. Bajik mah bajik tang ngerekak orang nya. Kaban sapa nya? Eh kaban pungga. Jebul tu nadai nemu nadai saut. Manah endar ke serat tu. Minta ampun menyadi ku segi ka ketawa ninga taja aku macha serat tu. Aku segi geli ati munyi ke ku nganu kita ngelama tu pama utai ngasuh ketawa enda ba pampul ku segi ketawa. Nya udah chara aku. Tau jai ga berita pungga ne menyadi. Ketegal bini jebul ulih iya belaya ulih iya bereka. Enggai iya. Eh ti empu ngal, ti empu akan enggai aku. Enggai empu utai ulih bereka. Ih. Enda bini pama kitai bekenya kan. Eh mayuh indu bukai kena ulih enggau bereka da kan. Good day. Tu bereka kan kati ila bepumpung pala kitai enda nemu. Pia ku tudah pungga. Nya ila ga kan pama nyu nadai pilih diatu agi bedau pilih lima agi bedau tu kedua rumah panjai. Nya lah berebut ku te perebut ku orang. Nya alai nyu bejaku tudah tu rumah. Sapa nama donggal? Siku nya urus. Pia ku jaku tu rumah nanya. Eh mu nama aku aya tu rumah nadai gela bukai ti makai nelan pinggai. Nya sebut orang ba menua kami. Nyu murus kening tu rumah ninga mu makai nelan pinggai. Oh badas. Badas nama mu ngipak ke perut. Nya, siku tadi ngipak ke tubuh, ngi pungka ngipak ke perut. Techuh orang ketawa depuak kelang. Nya. Nama sanggup deh jadi enggau anak aku? Pia ke terumah. Nanya tudah emu nya. Ah, aku nadai mayuh leman ku terumah, belaya enda ga aku dapat tadi. Nadai aku dapat dah. Enggai janji tu rumah enggai nyebut nya. Iya siku entara seduai sigi jadi enggau anak aku ah. Laban nya udah semaya. Denya nyaut tudah jebul. Tu rumah. Enggai nyadi pelaba aku tu rumah. Laban kami duai dua diatu. Anak di siku aja. Menang ba gelanggang aku. Tang ke ka jadi enggau anak di iya. Oh belaya baru ke menduai ti bekenya. Nyu tusut runding tuai rumah negasak ke jebul enggau tudah pungga. Beketu aya tuai rumah, anak di empu tanya ka kenda iya jadi enggau kenuai. Laban kenuai enda sengaja enda kala enggau orang berebut ke anak di meda anak di enda menemu enda ngelala. Pia ke tudah jebul. Depeda menyadi. Tak jampat ada anak terumah nyeta angkat. Eh! Gamal baka seduai ka bejadi enggau aku. Kemanah ari seduai ga aku enggai. Gamal seduai siku kurus siku gemuk. Dikelala ga enda. Ari ni menua seduai ke enda temu. Tetama ba menua kami tu ukai nya minta. Tangkap enggau seduai apai. Engka seduai munsuh kitai enda nemu. Anang ke ka jadi enggau aku. Megai kain aku enda seduai dinya ulih. Nyampau seduai deka jadi enggau aku. Mua ke jai baka seduai. Nyo tinggi enda jaku indu nya. Au. Jaku manah ga menyadi. Kenuai tu ukai menyeka ti kita enggai enda ngansak enda mejal. Ke kenuai ke enda nganu, kenuai enda meka ngelaban orang enda sengaja. Meda orang ka ngelaban. Kati ku dah kitai ke anak lelaki. Pia deh ku jaku. Meda utai ke baka nya enggai ke majak charut. Dia da pungga lalu narit kelengan tudah jebul. Mupuk tu akan enda manah beketu. Enggai ke nyadi kelaya menua orang kapa belaya ke nya. Enda indu udah dinga bejaku pia ku jaku. Nya alai menyadi laban jebul ku tadi ke pedis ati ninga jaku indu ke munyi nya. Ukai ketegal ika bini indu nya enda. Tang lalu changka nyebut ngumbai munsuh ka ditangkap. Nya meh tudah jebul ke ditarit ke tudah pungga lalu bejaku. Nadai aku tu dapat bemunsuh enggau kita, tubuh aku tu ga peda. Enda ibuh memunsuh, ti bangat enggai enda ngawa endu. Ngicha ke dila bulih laki ke manah agi mega ari aku. Pia ke tudah jebul nya aja jaku. Nya alai menyadi. Lebuh seduai ke mansa kayu nya tadi dah. Tar sipak tudah jebul menyadi nya. Bah mupuk aku menyadi au. Chukup lima tusun sepagi pagila nyambung baru. Terima kasih.